la famille telo fandrava baka naviako teto andafy tamin'ny fandrava voalohany mois naviako teto maro hoe olo andefa message taminaka ka hitako nalaza be zegny za satria olo hitako olo fa eko tagny fa tamin'ny dadiny tagny nandefa message tamin-tegna nagnano coucou tamin-tegna nangataka vola tamin-tegna ravoravo be zegny za ka hitako hoe précieuse satria tamin'izaho mbola tagny baka raha miseko baka tsy nanambola karaka fahaizandreo hoe vazaha jiaby manambola raha miseko amizay baka tsy manambola azonao de za amizay zegny volagnindreo io hoe tsy natao fô mangala baraka ray aman-dreny io hoe tsy manambola tsy magnamboatra tragno tamin'izegny hoe maromaro raha nivolvolagna surtout raha miseko tegna nahazo tamindreo ka ataoko baka za baka maregny fa tsy jereko le raha zegny fa izy regniregniko satria voilà enao olombelogno raha tsy maintsy taterigna amin'ny tompony fo beka regnin'ny tompony ke kabaro raha jiaby zay regniregniko filany nivolagna zegny filany nivolagna ke rô filany sasasasany ndray zegny navy rô zegny navy ameza vola kondrako nifasahirô kondrako karaha ravoravo be zay za nangatandreo vola satria raha tsy normaly satria zay fa ka rô zegny avy zay mangataka ba oui automatique za baka tsy maintsy sagnami za hitanao efa voagno hoe dagnano transfert Orange Money na koa transfereko Western Union amizay hoe vola navandafy marigny tatao be azondreo ravoravo za hitanareo io ka hitako nalaza hoe za nazy message manjary endreo be zegny existence naka tiako be zegny karazany hoe ataondreo hoe za manambola zegny za tsy za navandafy oui c'est normal andafa ty raha vola jiaby raha tsipitsipiny keo raha misy maro donc za hitanareo hoe falifaly za andefa maleta raiky ataoko 10 000 € fogotendreo amin'ny magnaraka amindreo koa fangataka une semaine après amiako koa bebeny zegny double koa volandreo satria rô zegny mangataka aminaka c'est normal amin'ny raha jiaby nataondreo tsara taminaka zay tegna hoe c'est pas possible za tsy hagnamia rô tegna hoe tiako be zay io amindray mandefa coucou aminaka tegna hoe m'intéresser à ma vie personnelle rô mandefa coucou akory naninao tegna hoe tiandreo be zay za tegna hoe tiako tegna tsisy intérêt mihitsy rô zegny koragna aminaka tegna hoe le fankazatrany andrakizay zegny tegna hoe zegny mihitsy naviandreo koragna aminaka ke afaligna tsy ombitratra za hitanareo la famille karaha zegny natao hoe managna olo haintegna managna na la famille tegna koa zegny rô zegny tsy voatery hoe namagna fa tegna ataontsika hoe avagna mihitsy rô tegna hoe fort relation mihitsy zay tsy magnadigna mandrakizay ary tiako be mihitsy raha ataondreo ary za tegna falifaly zegny naovako vidéo io tegna afaligna la famille tegna afaligna fa za hitanareo io fa magnombagna vita vidéo naka ty andefa vola amindreo tsao nareo koa mila vola anipasaka fa vola aminaka ty feno ambany andeha tsipitsipiny fo fa tsao fo nareo mitady